Nah, para ulama ahli hikmah mengatakan, untuk mempermudah, mempercepat bagaimana keimanan kita itu kepada Ar-Rahman cepat berbuah. Nah, cepat berbuah seperti tadi. Alangkah baiknya setiap habis sembahyang lima waktu membaca Ya Rahman 100 kali. Ya Rahman, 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 ya Rahman. Nah, maka dengan berkah bacaan itu setiap sembahyang lima waktu, habis sembahyang baca 100, maka kita akan diberi Allah akhlak di mana kita bisa melihat orang yang maksiat itu dengan pandangan kasih sayang, dan kita bisa mengajak mereka ke jalan Allah dengan jalan yang lemah lembut, dan kita akan diberi Allah kedudukan yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Rahman 100 kali sesudah sembahyang lima waktu. Itu yang dikatakan oleh sebagian ulama ahli hikmah. Ar-Rahman itu adalah yang meliputi kebaikannya untuk orang beriman, untuk orang-orang kafir, untuk makhluk seluruhnya. Orang kafir itu bisa hidup, bisa senang karena Allah punya nama Ar-Rahman. Karena Ar-Rahman tadi adalah yang meliputi kebaikannya, baik terhadap orang yang beriman, orang-orang kafir, maupun makhluk yang lain. Oleh karena itu, biasa di dalam doa disebut, "Ya Rahmanad dunya wal akhirah." Wahai Rahman yang pengasih, baik di dunia maupun akhirat. Rahmanad dunya wal akhirah. Di dalam kitab Risalah Al-Qusyairiyah, kitab yang sangat terkenal, disebutkan, "Wa qila inna majusiyan istadhafa Ibrahim al-Khalil alaihi salam, faqala lahu, 'In aslamta adaftuk.' Faqala al-majusi, 'Idza aslamtu fa ayyu minnah takunu laka alayya?' Famarra al-majusi, fa auhallah ila Ibrahim, 'Ya Ibrahim, lam tut'imhu illa bitaghyirihi dinah. Nahnu mundhu 70 sanah nut'imuhu ala kufrih. Falau adaftahu lailatan madza alaik?' Famarra Ibrahim alaihi salam khalfal majusi wa adhafahu. Faqala lahul majusi, 'Ayyu syai'in kana sabab billadzi bada lak?' Fadzakara lahu dzalik. Faqala al-majusi, 'Ahakadza yu'amiluni?' Tsumma qala, 'A'rid alayya al-Islam,' fa aslam." Ada seorang Majusi, sudah tua, berumur 70 tahun, datang kepada Nabi Ibrahim alaihissalam, minta makan. Mungkin kelaparan si Majusi ini, penyembah api, penyembah api. Datang kepada Nabi Ibrahim, minta makan. Ujar Nabi Ibrahim, "Wahai Majusi, in aslamta adaftuk, jika engkau masuk Islam, aku beri makan. Jika engkau masuk Islam, aku beri makan." Ujar Majusi, "Aku tidak akan merubah agamaku karena hanya makan. Aku tidak merubah agama kalau hanya urusan makan," ujar si penyembah api tadi. Maka dia pun meninggalkan Nabi Ibrahim alaihissalam dalam keadaan lapar. Allah berwahyu kepada Nabi Ibrahim alaihissalam, "Hai Ibrahim, apakah engkau tidak beri makan dia kecuali dengan berislam? Kanapa ikam kada memberi makan inya? Disuruh masuk Islam dulu. Aku, ujar Tuhan, lebih dari 70 tahun berbuat baik kepadanya dalam kekafirannya itu. Aku, ujar Tuhan, selama 70 tahun memberikan dia kehidupan, memberikan dia kenikmatan, lebih 70 tahun, padahal dia kafir kepadaku. Andai kata engkau beri makan dia, tidak jadi persoalan bagi engkau, wahai Ibrahim. Nah, Ibrahim pun berlari mencari si Majusi tadi. Cari-cari Majusi tadi, betamu lawan Majusi tadi. Wahai Majusi, kemari. Sekarang aku beri makan. Makan. Makan Majusi. Ujar Majusi, "Hai Ibrahim, kenapa ada perubahan seperti ini? Begitu cepat ada perubahan. Tadinya engkau tidak memberi makan kepadaku kalau belum Islam, sekarang langsung diberi makan." Ujar Nabi Ibrahim, "Allah berwahyu kepadaku bahwa engkau ini sudah lebih 70 tahun kafir, tetap Allah berbuat baik kepada engkau. Sekarang aku disuruh untuk memberi makan kepada engkau ini." Ujar si Majusi, "Apakah demikian Allah itu kepadaku? Maka ajarkan kepadaku Islam dan aku masuk Islam." Nah, ini adalah Ar-Rahman. Ar-Rahman. Ar-Rahman tidak peduli orang kafir, tidak peduli orang zalim, tidak peduli orang yang menentang Allah, semua diberikan kebaikan oleh Allah. Nah, ini namanya Ar-Rahman. Jadi orang kesusahan, orang kesengsaraan, kada perlu menunggu, "Ikam agama apa?" Kada perlu. Yang penting beri makan. Nah, itu Ar-Rahman. Nah, ini disebut di dalam kitab Risalah Al-Qusyairiyah. Bagaimana Ar-Rahman itu. Jadi, orang yang, Tuhan yang bernama Ar-Rahman itu demikianlah, demikianlah kebaikannya. Artinya pengasih tidak pilih kasih. Nah, tidak pilih kasih. Para muhibbin rahimakumullah. Ar-Rahman, Allah yang bernama Ar-Rahman mengasihkan nikmat-nikmat yang besar yang mana tidak bisa dilakukan oleh seorang hamba jua pun. Disebutkan dalam kitab Mafatihul Ghaib yang dikarang oleh Al-Imam Al-Fakhrur Razi. حكي عن إبراهيم بن أدهم أنه قال: كنت ضيفا لبعض القوم فقدم المائدة فنزل غراب وسلب رغيفا فاتبعته تعجبا فنزل في بعض التلال وإذا هو برجل مقيد مشدود اليدين فألقى الغراب ذلك الرغيف على وجهه. Ibrahim bin Adham, salah seorang yang dikenal waliullah dari Persia yang wafat tahun 162 Hijriah. Beliau berkisah, aku bertamu ke suatu kampung. Dihidangkan kepadaku beberapa potong roti. Tiba-tiba datang burung gagak menyambar roti, satu potong dari roti itu. Habis sambarnya, terbang lagi burung gagak tadi. Ujar Ibrahim bin Adham, aku merasa takjub. Ada apa burung gagak? Aku ikuti burung gagak itu. Sekalinya burung gagak itu turun di suatu semak-semak. Turun di sana. Aku datangi ke sana. Oh, sekalinya di sana ada manusia yang terpasung, yang terikat kedua tangannya, burung gagak itu yang memberi makan kepada manusia itu. Nah, yang demikian ini adalah diatur, dirancang oleh Tuhan yang namanya Ar-Rahman. Siapa yang bisa menyelamatkan manusia di tengah hutan? Seorang pun tidak ada yang tahu. Tapi Allah memberikan ilham kepada burung gagak, "Ambil itu ruti, antar ke laki-laki yang dipasung itu, beri makan dia." Ini Ar-Rahman, kasihnya Allah kepada manusia itu dengan cara yang demikian, yang tidak akan bisa dilakukan oleh manusia seperti yang demikian itu. Misalnya kita nyuruh burung, "Burung, ambil itu, kita beri makannya ke sana." Ada yang bisa? Kada bisa. Itu hanya Ar-Rahman. Nah, kemudian disambung oleh Imam Fakhrur Razi dalam bab Ar-Rahman itu, apa yang dikisahkan oleh Zunnun Al-Misri, salah seorang yang dikenal waliullah di Mesir, yang wafat pada tahun 179 Hijriah. Ujar Zunnun Al-Misri, "Aku berjalan ke Sungai Nil. Begitu aku sampai di Sungai Nil, ada kala yang besar berjalan cepat." Kala. Aku iringi, ke mana kala tu berjalan cepat. Oh, sekalinya si kala ini berjalan cepat menuju bibir Sungai Nil. Di sana ada seekor kuduk. Seekor kuduk. Lalu si kala tadi naik ke belakang kuduk, kuduk berjalan di sungai. Aku ambil jukung, kapal kecil. Aku iringi, ke mana kuduk tadi membawa kala. Terus diiringi sampai ke seberang. Si kala tadi turun dari belakang kuduk, berjalan cepat. Aku iringi, ke mana kala tu berjalannya. Oh, ternyata sampai ke sebuah pohon besar. Di sana ada manusia, seorang laki-laki yang sedang tidur. Dan di dekat laki-laki itu ada ular yang mau menerkam, menggigit si laki-laki itu. Ternyata ada ular. Nah, si kala ini datang ke situ berkelahi dengan ular. Kala menggigit ular, ular menggigit kala, mati keduanya. Fasalimar rajulun naim, laki-laki yang tidur tadi selamat. Nah, selamat dari gigitan ular itu. Nah, rancangan seperti ini adalah Ar-Rahman. Siapa yang bisa melakukan seperti itu? Ar-Rahman, luar biasa. Nah, jadi Ar-Rahman itu artinya yang memberikan kasih yang tidak bisa dilakukan oleh seorang hamba jua pun. Para muhibbin rahimakumullah. Ar-Rahman huwalladzi awsala khairatil hayyi ilal mayyit. Ar-Rahman itu yang menyampaikan kebaikan-kebaikan yang hidup kepada yang mati. Orang yang sudah mati, masuk kubur, disiksa dalam kubur, oleh karena doa atau harapan yang hidup, dalam kubur itu diringankan azabnya atau diangkat azabnya. Nah, ini adalah Ar-Rahman. Ar-Rahman. Siapa manusia bisa? Orang di dalam kubur disiksa, siapa yang kawa menyelamatakan? Kada kawa. Tapi orang yang dalam kubur itu disiksa, akhirnya diringankan siksanya, bahkan bisa diangkat, itu adalah pekerjaannya Ar-Rahman ini. Dalam sebuah hadis disebutkan, Marra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala qabrain. Faqal innahuma la yu'azzaban wa ma yu'azzabani fi kabir. Amma hadza fakana la yastatiru min baulih wa amma hadza fakana yamshi bin namimah. Thumma da'a bi asibin ratbin fashaqqahu bisnain fagharasa ala hadza wahida wa ala hadza wahida. Thumma qal la'allahu yukhaffafu anhuma ma lam yaybasa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lewat di kota Madinah, ada dua kubur, dua kubur. Ujar Nabi lawan sahabat, ini orang yang dalam kubur ini kedua-duanya sedang disiksa. Nabi tahu hal-hal yang alam malakut. Ini disiksa. Padahal ujar Nabi, ini orang disiksa bukan karena perkara yang besar. Artinya perkara yang begitu mudah dia hindari di dalam dunia. Satu ini jar Nabi disiksa di kubur karena kada hati-hati kencing. Bakamih kada hati-hati. Akhirnya najis, dibawa sembahyang, sembahyangnya jadi kada sah. Nah, bakamih kada hati-hati. Nah, akibatnya dikubur, disiksa. Padahal hal kecil, hal kecil. Ada yang satu ini ujar Nabi disiksa di kubur karena dia suka anjur atar. Kabar sini bawa ke sana, panas orang sana mendengar. Bawa lagi ke sini, panas pulang orang sini mendengar. Jadi orang kada betaguran, jadi bahual gara-gara ini. Nah, ini orang dalam dunia hidupnya itu. Dikubur, disiksa nih jar Nabi, disiksa. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengambil pelapah kurma yang masih basah. Sidin belah dua pelapah kurma itu, sidin tanam satu kubur di sini, sebelahnya di sini. Ujar Nabi, selama ini pelapah kurma ini masih basah, yang dalam kubur diringankan azabnya. Diringankan azabnya. Nah, selama pelapah kurma ini masih basah, yang di dalam kubur diringankan azabnya. Nah, ini Ar-Rahman. Ar-Rahman. Ar-Rahman adalah Tuhan yang meringankan azab-azab orang yang dalam kubur karena kebaikan-kebaikan orang yang hidup di alam dunia ini. Nah, manusia kada bisa, kada kawa. Orang disiksa di kubur, kawalah kita membantu? Kada kawa. Kada bisa. Tapi Ar-Rahman bisa. Orang yang sedang diazab di dalam kubur, anaknya berdoa, "Allahummaghfirli wa liwalidayya." Ya Allah, ampuni dosaku, dosa orang tuaku. Ya Allah, bangkitkan dia azab, hilangkan azabnya dalam kubur. Ini anak yang saleh berdoa kepada Allah, Allah kabulkan doanya. Akhirnya ibu bapanya dalam kubur yang disiksa jadi diringankan siksanya atau diangkat siksanya. Inilah Ar-Rahman itu. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Nah, jadi sesudah kita tahu bahwa Ar-Rahman itu sedemikian rupa yang tidak bisa dilakukan oleh manusia siapa jua pun. Al-Mun'im bijalailin ni'am. Ar-Rahman itu adalah yang mengasihkan nikmat yang besar yang tidak bisa dilakukan oleh hambanya. Nah, itu Ar-Rahman artinya. Nah, bila sudah kita yakin demikian artinya Ar-Rahman, nah, kita beriman bahwa Ar-Rahman itu demikian artinya, keimanan kita itu akan membuahkan beberapa akhlak di dalam diri kita ini. Nah, kita sudah tahu Ar-Rahman macam itu. Nah, kita beriman, kita percaya bahwa api itu panas. Karena kita beriman itu, timbul kelakuan kita menjauh dari api. Kenapa menjauh dari api? Karena kita beriman, api itu panas, bisa membakar. Nah, itu buah keimanannya kita menjauh dari api. Itu buah keimanan. Nah, kalau kita beriman kepada Ar-Rahman, bahwa Dia mengasihkan nikmat-nikmat yang besar yang tidak bisa dilakukan oleh hambanya, kita beriman itu akan membuahkan beberapa akhlak mulia di dalam diri kita. Imam Al-Ghazali rahimahullah mengatakan, apa buahnya? Ayyarhama ibadallah al-ghafilin, fayasrifuhum an tariqil ghaflah ilallah azza wa jalla bil wa'zi wan nushi bitariqil lutfi dunal unf, wa ayyanzura ilal usat bi'ainir rahmah la bi'ainil izra, wa ayyakuna kullu ma'siyatin tajri fil alam kamusibatin lahu fi nafsih, fala ya'lu fi izalatiha biqadri wus'ih, rahmatan lidzalikal 'asi ayyata'arrada li sakhatillah wa yastahiqqal bu'da min jiwarih. Orang yang beriman kepada Ar-Rahman, satu, dia akan menyayangi hamba-hamba Allah yang lalai kepada Allah. Dia akan sayang kepada hamba-hamba Allah yang meninggalkan Allah, yang menentang Allah. Dia sayang. Dia arahkan mereka itu ke jalan Allah dengan nasihat yang lemah lembut. Jadi, melihat orang yang maksiat, melihat orang yang menentang Allah, dia kasihan, dia sayang, lalu dia ajak ke jalan yang benar dengan cara yang lemah lembut. Pertama itu. Yang kedua, dia memandang kepada orang yang maksiat itu dengan pandangan kasih sayang, bukan pandangan menghinakan. Melihat orang maksiat itu kasihan. Kasihan. Bukan murka. Bukan menghinakan. Yang ketiga, bahwa adalah tiap-tiap maksiat yang terjadi, yang dia lihat itu adalah musibah pada dirinya sendiri. Setiap dia melihat ada orang maksiat, dia menganggap itu musibah bagi diriku. Maka dia berusaha untuk menghilangkannya dengan sekedar kemampuannya karena sayang kepada orang yang maksiat itu. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi orang yang sudah mengenali Ar-Rahman, sudah beriman kepada makna-makna Ar-Rahman, dia akan selalu mengajak orang-orang yang maksiat untuk ke jalan Allah dengan lemah lembut dan memandang mereka dengan pandangan kasih sayang, dan lagi menganggap bahwa maksiat yang dilakukan inya itu adalah musibah bagi diriku. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Beberapa contoh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai nabi yang sangat beriman kepada Ar-Rahman itu. Disebutkan dalam sebuah hadis, an Abi Umamah radhiyallahu anhu qal, inna syabban atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam faqala, ya Rasulullah, i'dzan li bizzina, fa aqbalal qaum alaihi fazajaruh, wa qalu, mah, mah, qalat nuh, fadana minhu qariban faqal, fajalasa, qala, atuhibbu li ummik? Qala, la wallah, ja'alani Allah fidak. Qala, walan nas yuhibbuna ka ummahatihim, li ummahatihim. Qala, atuhibbuhu li ibnatik? Qala, la wallah ya Rasulullah, ja'alani Allah fidak. Qala, walan nas yuhibbuna li banatihim, ila akhir hadis. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waktu berkumpul dengan sahabat, tiba-tiba datang seorang pemuda. Pemuda ini berkata, "Ya Rasulullah, i'zan li bizzina." Wahai Rasul, izinkan ulun untuk melakukan zina. Sahabat takajut, "Wah, siapa ini?" Ada yang handak memukul, ada yang marah. Di hadapan Rasulullah, minta izin handak minta bulihakan bajina. Apa ujar Nabi? Baparak sini ikam. Baparak sini. Baparak si laki-laki tadi. Ujar Nabi, ikam hakunlah, ikam maulah mama ikam tu dizinahi urang? Kada, wahai Rasulullah. Kada hakun mama ulun dizinahi urang. Ujar Nabi, urang lain pun kada hakun jua mamanya dizinahi urang. Ikam maulah, jar Nabi, anak ikam, putri ikam tu nah, dizinahi urang, maulah? Oh, kada hakun. Maginnya anak dizinahi urang. Ujar Nabi, urang-urang pun kada hakun anaknya itu dizinahi urang. Ikam, jar Nabi, hakunlah acil ikam, ading abah ikam, ading mama ikam dizinahi urang? Kada hakun, wahai Rasulullah. Jar Nabi, urang gin kada hakun jua. Urang lain pun kada mau jua acil-acilnya dizinahi urang. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meletakkan tangan kepada laki-laki tadi. Sidin doakan, "Allahumma tahhir qalbah, waghfir dzambah, wa hassin farjah." Ya Allah, bersihkan hati ini orang. Ampuni dosanya, pelihara kemaluannya. Laki-laki itu berkata, "Setelah aku keluar dari tempat itu, tidak ada sesuatu yang aku benci selain daripada zina itu." Nah, ini cara dakwahnya Rasulullah. Rasulullah beriman kepada Ar-Rahman. Lalu dakwah beliau agar kembali ke jalan Allah dengan cara yang demikian, dengan cara yang lemah lembut dan cara mendoakan mereka agar dapat petunjuk, dapat hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, artinya demikian pula kita dakwah kita, terutama dengan anak-anak kita, keluarga kita. Ya, dakwah kita demikian. Kita ajak mereka dengan jalan yang lemah lembut agar mereka lurus. Jangan lupa mendoakan mereka. Doakan mereka agar selalu di jalan yang lurus. Para muhibbin rahimakumullah. Dikisahkan tentang seorang waliullah yang bernama Ma'ruf Al-Karkhi yang wafat di abad 200 di kota Baghdad. Kana Ma'ruf Al-Karkhi 'ala Dajlah wa nahnu ma'ah idh marra bi aqwamun ahdath bi zawraqin yughannun wa yadribuna bid-duf. Faqulna lahu, "Ya Aba Mahfuz, ama tara haula fi hadzal bahri ya'suna Allah azza wa jal, ud'u Allah alaihim." Qal, farafa'a yadayhi ila sama, faqala, "Ilahi wa sayyidi, Allahumma inni as'aluka an tufarrihahum fil akhirah kama farrahtahum fid dunya." Ma'ruf Al-Karkhi dengan murid-muridnya di tepi sungai Tigris di Baghdad. Di Baghdad tu ada dua sungai yang terkenal, satu Sungai Purat, dua Sungai Tigris atau Dajlah. Suatu hari beliau duduk di sungai, di tepi sungai itu dengan murid-muridnya. Tiba-tiba ada kapal lewat, isinya pemuda-pemuda main musik. Oh, main musik di kapal, pemuda-pemudi. Ujar murid-muridnya, "Wahai Syekh, doakan mudahan tinggalam kapal tu. Nah, ini maksiat di tangah sungai nang kaini." Lalu Ma'ruf Al-Karkhi mengangkat tangannya ke langit. Beliau berdoa, "Ya Allah, wahai Tuhanku, aku minta kepada Engkau bahwa Engkau gembirakan mereka itu nanti di akhirat sebagaimana Engkau gembirakan mereka itu di dunia. Ya Allah, gembirakan mereka itu di akhirat sebagaimana Kau gembirakan mereka di alam dunia ini. Bah, ujar nang murid, napa doa kah itu pian? Ini muridnya handak supaya tinggalam kapal tu, tabakar kah apa kah tu nah. Kalinya doa sidin kaya itu, "Ya Allah, hamba minta kepada Engkau, itu orang-orang yang rami, rami bemusik, begambus, begitar, macam-macam, gembirakan mereka di akhirat nanti sebagaimana Kau gembirakan mereka di dalam dunia." Nah, ujar Syekh Ma'ruf Al-Karkhi, kalau mereka itu digembirakan Allah di akhirat, surga artinya, berarti inya diberi Allah tobat dalam dunia ini, kada main musik lagi kena inya. Nah, ini Ma'ruf Al-Karkhi mencontoh Ar-Rahman. Ar-Rahman. Artinya melihat orang-orang yang lalai kepada Allah, lalu mengajak mereka dengan jalan yang lembut, dengan jalan penuh kasih sayang, dan mendoakan mereka yang baik kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.